Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, Cik Bos, hari ini kita melakukan pengukuran blok 2 GD Innova Reborn yang kilometernya 800 ribuan. Jadi udah siap diganti boring, desain standar. Ganti boring apa ya bahasa? Pouring liner, nah itulah dia. Oke, udah ganti. Jadi kita ukur celah olinya. Dari tukang bubut pun kami nggak bisa percaya 100%. Karena apa? Di sini punya aturan tersendiri. Nggak sih, aturan Toyota. Jadi diukur. Ini piston pakai original. Diameter pistonnya 9195. Jadi mikrometernya di setting 9195 diameter piston. Jadi nanti ini dibuat ini kalau aku buat ini 92. Jadi biar lewat sedikit. Nih. Jadi ini nanti di setting di 0. Jadi ini kalibrasinya di mikrometer. Halo Bang Jan. Jadi ini Bang, oli ya adalah 0 lah. bensin Bang. Bensin satu karton aja Bang yang literan. Oke, 0. Tunggu aja ya Bang. Mantap. Jadi Oke, Bang. kita ukur pengukuran itu ada dua hasil, ke sini sama ke sini diukur. Dan itu liner panjang itu dibagi 3 A, B, C. Jadi ke atas, tengah, paling bawah. Jadi kita ukur dari nomor 1 paling atas dulu 0,03, tengahnya 0,045, 0,04. Kita ukur dulu yang bagian nomor 2 0,05, 0,06, paling bawahnya lagi 0,06, 0,04, 0,05, 0,05, 0,05, nih 0,045, 0,05. Jadi sininya lagi, sini juga diukur 0,04, 0,04, 0,045. Terus liner nomor 2 0,04, 0,04, 0,0 lewat 45, 0,04, 0,04, 0,04, 0,04, 0,04, 0,04. Oke. Jadi itu hasilnya. Jadi kenapa bilang Bang kok nggak lurus? Jadi ya itulah minusnya kalau kita kerja manual. Mungkin pabrikan pakai CNC, jadi dia lurus. Ini kemarin requestnya 0,04, ada yang 0,05, ada yang 0,05. Jadi batas keovalan itu, jarak batas keovalan itu 0,02 itu maksimal. Jadi pabrikan udah mentoleransi atau membaca pikiran orang Indonesia kalau bubut mereng-mereng. Mantap. Nih. Jadi walaupun agak mereng-mereng sedikit dia ada toleransi. Itulah buku manual. Dia udah memikirkan ke depannya akan kayak mana. Nih. Jadi kalau mau lurus lagi, kalau ada tukang bubut yang lebih mantap lagi, nyala. Jadi ini bubut di Pekanbaru. Di mana Bang nggak tahu. Di bengkel bubut lah. Mesin shop kalau bahasa mantapnya. Oke, lanjut kita perakitan kuras. Tuh lah proses pengukuran. Piston pakai original. Alat ukur ini pakai Mito Toyo, ini pakai Banzai nggak salah ya. Oke, itulah proses pengukurannya. Oke, Cik Bos.